Kuv yuav los has txug ib zaaj, zaaj uas yog kuv rau lub ntsab has tas tom qaab kws peb tsis muaj txuj sa nyob rua lub nplaj teb no lawm, es peb tug ntsuj plig yuav moog nyob rua qhov twg? Hab thaum peb tseem muaj txuj sa nyob rua huv lub nplaj teb no, peb yuav nrhav peb lub neej txuj sa tom ntej zoo le caag? Thaum kws peb txuj sa tu lawm es peb tug ntsuj plig xwb los yuav moog nyob rau qhov chaw kws tau zoo, xaav lug peb kom ua ke hab mloog ua ke ib tsoom phooj ywg. Muaj ib zaaj nwg sau ca le nuav has tas, caag kuv muab zaaj yaas suab ntawm nuav tso nrug huab nrug cua saib tuaj puas txug koj. Yog koj tau hnov lawm, kuv xaav kuas koj tig rov qaab lug nrhav txuj kev kws peb yuav rov qaab moog tsev tom qaab kws thaum peb tsis muaj txuj sa nyob rua huv lub nplaj teb no lawm. Muaj ib phau Vaaj Lug Kub nwg tau qha tseg le nuav has tas, tus Tswv Yexus yug lug rua huv lub nplaj teb nuav, tom qaab ntawd nwg rov qaab tau moog rua saum ntuj lawm. Tab sis ua ntej kws nwg yuav moog rua saum ntuj, nwg tau has ib lu lug tseg le nuav has tas, kuv yog txuj kev, kuv yog txuj sa hab yog qhov tseeb, tsis muaj leej twg moog cuag tau Leej Txiv le, tsuas yog lug ntawm kuv moog xwb txhaj le tau. Ib tsoom phooj ywg, ua caag yus lub cev ntaj ntsug ntawm nuav yus xaav lawm zoo nkauj zoo nraug, tab sis yus cheem tsis tau kuas yus lub cev ntaj ntsug ntawm nuav tsis txhob txawj laug hab tsis txhob txawj qhuav moog le. Yog le ntawd, kuv zoo sab kawg qhov kws kuv tau yug lug yog kuv nam kuv txiv ib tug tub ib zaag nyob rua huv lub nplaj teb nuav. Tab sis kuv kuj tu sab kawg qhov kws kuv yug lug ua qhua nyob rua huv lub nplaj teb nuav xwb. Txawm kuv yuav xaav ua neej nyob pes tsawg rua huv lub nplaj teb nuav los kuv txuj sa twb yuav tu moog lawm. Yog le ntawd kuv txhaj le sau zaaj nuav has tas, tom qaab kws peb tuab neeg tsis muaj txuj sa nyob rua huv lub nplaj teb nuav lawm, es peb tus ntsuj plig yuav moog nyob rua qhov twg? Leej twg txhaj yog lub chaw kws peb yuav moog nyob? Leej twg txhaj yog lub chaw kws peb yuav tau zoo? Lug peb kawm mloog ua ke ntxiv li tom ntej. Muaj ib tug yawm nwg txhaj sau le nuav ca has tas, txawm yus yuav xaav ua neej nyob pes tsawg los yus txuj sa nim yau zuj zug, txug lub sij hawm ces yus rov qaab moog ua aav zoo le qub. Yog le ntawd tus phooj ywg, koj puas tau npaj hab nrhav tau txuj hau kev kws koj taab tom yuav taug moog lawm yav tom ntej? Yog koj tseem nrhav tsis tau tau, kuv mam li qha txuj hau kev ntawd rua koj. Tom qaab kws thaum peb tsis muaj txuj sa nyob rua huv lub nplaj teb no lawm, peb txhaj le yuav moog txug qhov chaw ntawd, hab thaum peb tseem nyob rua huv lub nplaj teb nuav peb txhaj le yuav paub moog. Yog le ntawd Tswv Yexus txhaj qha ib zaaj rua nwg cov thwj tim has tas, kuv yog txuj kev moog cuag Leej Txiv dhau ntawm kuv lawm, tsis muaj leej twg yuav moog cuag tau Leej Txiv le, tsuas yog lug ntawm kuv moog xwb txhaj le moog cuag tau Leej Txiv. Tswv Yexus qha has tas, kuv yog txuj kev, yog qhov tseeb hab yog txuj sa. Tom qaab thaum kws peb tsis muaj txuj sa nyob rua huv lub nplaj teb no lawm, tsuas muaj ob qhov chaw rua peb tuab neeg moog nyob xwb. Ib qho kws yog lub ntuj ceeb tsheej hab ib qho kws yog lub ntuj tawg. Muaj tuab neeg coob leej ntau tug puab xaav nrhav lub nroog kws tau zoo, xaav nrhav qhov chaw kws tau zoo nyob kaj siab lug moog ib txhis. Tab sis peb tuab neeg naj nub nim nuav puab nrhav huv lub nplaj teb nuav, puab tseem nrhav tsis tau tau qhov chaw kws tau zoo ntawd, puab nrhav tsis pum le. Vim le caag? Vim dab neeg nyoog tseem npug puab lub qhov rooj saab hab tseem kaw puab lub saab. Txawm yog puab yuav hnov Vaajtswv txuj lug, tab sis puab tsis kam lug cuag tus Tswv Yexus, ua rua puab nrhav puab lub neej raws le txuj kev lom zem kws nyob huv lub nplaj teb nuav. Muaj coob leej ntau tug, puab cov kws tsis ntseeg, puab xaav has tas yus ua neej nyob rua huv lub nplaj teb nuav ces yus tuag lawm ces taag xwb, hab yog has tas yus ua zoo ces ib nub twg yus txuj sa tu, ces yus yuav tau moog nyob rua lub ntuj ceeb tsheej ntawd. Tab sis qhov tseeb tag lawm, nwg tsis yog le hov. Vaajtswv txuj lug qha tseg has tas, Vaajtswv lub ntuj ceeb tsheej yog npaaj lug rua cov tuab neeg kws ntseeg nwg hab txais yuav tug Tswv Yexus moog nrug nwg nyob xwb. Naj nub nim nuav Vaajtswv txuj lug twb nrov moog thoob lub nplaj teb nuav lawm. Ib tsoom phooj ywg, tseeb tag, ze ze lub sij hawm nplaj teb kawg, hab ze lub sij hawm kws tug Tswv Yexus yuav rov qaab lug lawm. Kuv xaav qha rua koj paub has tas, thaum peb tseem muaj txuj sa nyob, peb yuav moog rua qhov twg, hab peb tug ntsuj plig yuav moog nyob rua qhov twg? Yog le ntawd muaj ib nqe Vaj Lug Kub nyob huv phau ntawv 1 Petus tshooj 1 nqe 24 nws qha le nuav tseg has tas, tuab neeg txhua tug puav leej zoo ib yaam li tej paaj nroj lossis yog zoo li tej nroj ntsuag, hab puab lub tshwj chim zoo ib yaam li tej paaj nroj xwb. Yog thaum tej nroj ntsuag tuag taag lawm ces lub paaj yuav zeeg moog. Peb kev ua neej nyob ces zoo ib yaam nkaus li tej nroj ntsuag ntawd xwb. Peb tej kev txawj ntse paab tsi tau peb moog tuj ceeb tsheej ib zaug le. Yog peb tsi lug txais yuav Yexus ua tug coj peb, ces peb yeej yuav moog tsi txug Vaajtswv lub ntuj ceeb tsheej ib zaug le. Yog le ntawd peb txuj kev ua neej nyob, peb txuj sa kws peb muaj nyob huv lub nplaj teb nuav lub heev le. Yog le ntawd koj ne, koj yuav ua le caag thaum peb tsi muaj txuj sa nyob huv lub nplaj teb nuav lawm, es peb tug ntsuj plig txhaj le yuav moog nyob rau qhov chaw kws tau zoo ntawd? Muaj ib lub tsev, lub tsev ntawd txhua txhua tug tuab neeg xaav moog nyob, txhua txhua tug tuab neeg xaav pum. Hab thaum puab hnov dheev lawm, puab yeej muaj txuj kev ca sab. Yog le ntawd thaum puab hnov dheev lawm, muaj coob leej tau tug kuj leeg txais yuav tug tswv tsev ntawd, tab sis kuj muaj coob leej ntau tug puab tsi kam leeg txais yuav tug tswv tsev ntawd. Qhov ntawd yog piv txug Vaajtswv lub ntuj ceeb tsheej hab Vaajtswv. Muaj ntau tug hnov txug Tswv Yexus zaj, puab txhaj le txais yuav tug Tswv Yexus, tab sis kuj muaj coob leej ntau tug kws puab hnov txug tug Tswv Yexus zaj, puab tsi kam lug ntseeg hab txais yuav tug Tswv Yexus. Yog le ntawd ib tsoom phooj ywg, lub ntuj ceeb tsheej yog ib qho chaw kws Vaajtswv twb npaj rua tug kws ntseeg nwg moog nyob lawm. Yog koj xaav moog nyob lub teb chaws ntawd, thov caw koj lug ntseeg tug Tswv Yexus ua ntej thaum tsi tau lig rua koj. Hab nyob tsaam ib nub nwg yuav lug has rua koj has tas, kuv tsi paub koj. Kuv ntshai tsaam nub ntawd yuav lig rua koj. Txawm koj xaav moog nyob lub ntuj ceeb tsheej ntawd los, ces koj yuav tsi tau moog. Thaum txug nub tug Tswv Yexus lossis tug Tswv Yexus lub sij hawm kws nwg rov qaab lug rua huv lub nplaj teb nuav, ces thaum ntawd ho yuav tu koj lub sab heev mog tug phooj ywg. Vaajtswv txuj lug qha nyob rua huv phau ntawv Mathais tshooj 24 hab tshooj 25 mas nws qha le nuav has tas, taam kws yuav kawg lub nplaj teb nuav yuav muaj daab tsi tshwm sim, hab Tswv Yexus yuav lug zoo le caag. Yog le hov nyob rua tshooj 24 Tswv Yexus qha sib meej le nuav has tas, yuav muaj tuab neeg ntau leej lag ntxag has tas kuv yog tug Mexiyas, hab yuav muaj cov cev lug cuav lossis cov xib fwb kws cev tej lug cuav, hab tib neeg yuav tsi txawj sib hlub le lawm. Hab ib tsaav tuab neeg yuav tawm tsaam ib tsaav tuab neeg, hab yuav ua tsov ua rog, hab yuav qeeg txhua txhua qhov. Txawm yog muaj tej ntawd tshwm sim lug, nws qha moog ntxiv has tas, twb tsi tau txug taam kws lub sij hawm kawg huv lub nplaj teb nuav lawm. Tab sis peb lug saib nyob rua huv Mathais tshooj 24 nqe 13, nws qha le nuav has tas, tab sis yog leej twg kws ua lub sab ntev moog txug nub kawg, tug hov yuav dim. Hab nws qha ntxiv moog rua nqe 14 has tas, thaum muaj neeg moog qha Vaajtswv txuj moo zoo kws has txug Vaajtswv lub ntuj ceeb tsheej moog thoob lub nplaj teb nuav lawm ces twb ze ze taam kws lub nplaj teb nuav kawg lawm. Yog le ntawd ib tsoom phooj ywg, yog yuav muab xaav lug lawm txaus tu sab kawg le, vim lub nplaj teb nuav kuj ua rua peb tsi tau luag nyob moog ntxiv le lawm. Naj nub nim nuav Vaajtswv txuj lug qha nyob rua rau qhov ntawd tshwm sim tus le 666 naj nub nim nuav twb tshwm lug rua peb pum hab peb paub lawm. Yog peb muab xaav ces nwg kuj ze kawg lub sij hawm kws tug Tswv Yexus yuav rov qaab lug lawm. nws kuj tshwm sim ib qho ib qho mus raws li Vajtswv txoj lus qha. Yog li ntawd Tswv Yexus kiag los Tswv Yexus twb tsis paub has tas lub sij hawm kws lub nplaj teb kawg nws yuav zoo li cas, tsuas yog Leej Txiv tuab leeg xwb txhaj le paub, lossis yog Vajtswv tuab leeg xwb txhaj le paub. Nyob rau hauv phau ntawv Mathais tshooj 24, nyob rau nqe 36 nws qha tseeb meej li hov. Yog li ntawd koj hab kuv peb ne, peb haj yam tsis paub has tas hnub kws tus Tswv Yexus yuav rov qaab lug, hab hnub kws lub nplaj teb nuav yuav kawg, peb yuav moog zoo li cas, hab tom qaab kws peb tsis muaj txuj sa nyob rua huv lub nplaj teb nuav lawm, peb tug ntsuj plig yuav mus nyob rua qhov twg? Es peb qhov chaw ca saab tom qaab kws peb tsis muaj txuj sa nyob lawm, es peb tug ntsuj plig yuav mus nyob rua qhov twg tag? Es kuv xaav kom peb tig lug nrhav kom tau txuj kev hov ua ntej thaum peb tseem muaj txuj sa nyob rua huv lub nplaj teb nuav. Kuj muaj tuab neeg coob leej ntau tug puab ntseeg has tas peb tuab neeg tsis muaj ntsuj plig, tab sis kuj muaj tuab neeg coob leej ntau tug puab ntseeg has tas peb tuab neeg muaj ntsuj plig. Txawm li caag los tej hov tsis tseem ceeb dab tsi li. Tab sis hnub nua kuv qha rau koj has tas peb tuab neeg muaj ntsuj plig. Vajtswv yog tug kws tsim peb tuab neeg. Thaum chiv keeb Vajtswv muab aav puab Adas, ces Vajtswv tshuab pa rua nwg. Qhov ntawd txhais tau has tas yog peb tug ntsuj plig kws Vajtswv muab pub rua peb. Kuv xaav kom peb paub has tas peb lug qhov twg lug, peb yuav rov qaab moog rua qhov twg, leej twg yog tug kws tsim peb lug. Tom qaab thaum peb tsis muaj txuj sa nyob lawm, peb yuav moog nyob rua qhov twg, hab peb yuav moog nyob rua lub ntuj ceeb tsheej twg tag? Yog muab xaav lug lawm tsim nyog peb cov kws twb ntseeg lawm, peb yuav tsum ruaj saab rua ntawm tug Tswv Yexus, hab thov Vajtswv paab peb, es ca peb lub neej yog ib tug ntseeg kws ua lub teeb ntsa moog rua cov kws tsis ntseeg, kom puab txav lug cuag tug Tswv Yexus ua ntej ib hnub nyob rua huv lub nplaj teb nuav thaum puab tseem muaj txuj sa. Yog li hov ib tsoom phooj ywg, muaj ib yaam kws peb tuab neeg ntse tshaj plaws nyob rua huv lub nplaj teb nuav xwb, yaam ntawd yog txuj kev tuag. Vim txuj kev tuag tsis xaiv tuab neeg ntsej muag hlo li. Yog li ntawd peb kev ua neej nyob rua huv lub nplaj teb nuav ces muaj yug, muaj luj hlub, muaj zoo nkauj zoo nraug, muaj mob muaj nkeeg, muaj laug, ces muaj tuag li hov xwb. Vim txuj kev tuag tsis xaiv tuab neeg ntsej muag hlo li. Tej tug kuj muaj txuj sa nyob ntev rua huv lub nplaj teb nuav, tej tug kuj nyob ib vuag xwb ces twb ntsam lub nplaj teb nuav moog lawm. Vim li caag Vajtswv txhaj le ca kuas muaj txuj kev tuag nuav tshwm sim rua peb tuab neeg? Caag peb lug saib Vajtswv txuj lug qha nyob rua huv phau ntawv Chiv Keeb tshooj 3, vim Nkauj Ab hab Nraug Oos ob tug kws Vajtswv tsim, ob tug tsis mloog Vajtswv lug, ces ob tug mus ua txhum, ob tug mus noj rab txiv kws muaj txuj kev pluj hab txuj kev tuag, kws yog rab txiv kws Vajtswv txwv tsis pub ob tug noj. Thaum ob tug noj taag lawm, ces ob tug poob rua txuj kev txhum, ces tus Tswv txhaj muab ob tug laij tawm huv lub vaaj huv moog lawm. Ces thaum hov peb tuab neeg txhaj le muaj txuj kev tuag, peb poob rua txuj kev txhum lawm, ces peb yuav tsum muaj txuj kev tuag. Yog li hov txuj kev tuag no txhaj le tshwm sim ib tam dhau ib tam, ib tam dhau ib tam lug txug peb tam naj nub tam sim nuav los tuab neeg kuj tseem tuag hab tseem ncaim lub nplaj teb nuav taag zog le lawm. Muab xaav lug lawm, txuj kev tuag no yog ib txuj kev tuag kws peb tuab neeg hla tsis dhau hab ntshai tshaj plawg nyob rua huv lub nplaj teb nuav. Yog le ntawd tug phooj ywg, koj puas xav mus nyob qhov chaw kws tsis muaj txuj kev tuag? Qhov chaw ntawd yog Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej. Tom qaab lub nplaj teb nuav kua tsuaj moog taag lawm, Tswv Yexus yuav rov qaab lug, peb tug ntsuj plig yuav moog nrug Vajtswv nyob. Yog koj xav moog nyob lub ntuj ceeb tsheej ntawd hab nuav, thov caw koj lug ntseeg tug Tswv Yexus, hab xav yuav tug Tswv Yexus ua koj tug Tswv cawm seej ua ntej thaum koj tseem muaj txuj sa nyob rua huv lub nplaj teb nuav. Hab kuv ntseeg has tas yog thaum koj lug xav yuav tug Tswv Yexus lawm, nws yuav tuav koj teg kuas koj hla dhau txhua txhua yam. Yog koj nrhav lawm, ntseeg has tas koj yeej yuav tau yam ntawd xwb. Thaum kawg nuav, kuv thov txhawb koj zug le nuav has tas, Thaum kws yug tseem muaj xuj seem nyob rua huv lub nplaj teb nuav, dlhau sab ntshaav qhov tseeb ntag. Thaum kws yug lub qhov muag tseem pum, tseem tsis tau qis, kav ntswj lug cuag Vaajtswv, xav tos ib nub tseem lig. Naj nub nim nuav lub nplaj teb nuav luv kawg nkaus li lawm, muaj ntau yaam tshwm sim lug rua peb pum. Yaam ib xws le dej nyab nplaj teb, yaam ob xws li yog aav qig, yaam peb xws li yog kev ua tsov ua rog, hab ua plaub ua ntug, tuab neeg tsis txawj sib hlub li lawm. Muaj coob leej ntau tug ntseeg Vaajtswv, tab sis puab los muab Vaajtswv lug ntseeg cuj ua ib txuj kev cai xwb, huv puab lub sab huv puab lub neej twb tsis muaj Vaajtswv tag. Yog le hov, yog koj yog ib tug ntseeg tag, nub nuav koj txuj kev ntseeg luj hlub le caag lawm, hab koj tab tom yog tug ntseeg twg tag? Mas peb cov ntseeg mas nws muaj plaub paab le nuav. Paab thib ib mas yog paab kws tseem pw, paab thib ob mas yog paab kws tseem zaum, paab thib peb mas yog paab kws mam mam moog kev, paab thib plaub yog paab kws twb tsaus sab ntso dlha mus kuv txug tus cas tom kawg lawm. Es nub nuav kuv xav kuas koj nug koj tus kheej has tas koj yog tug ntseeg kws nyob rau paab twg. Yog koj tseem nyob rau paab thib ib nuav ces rau sab ntso mus kuv txug, rau sab ntso dlha mus kuv txug tus cas tom kawg ib nub txhaj le tsis lig rua koj. Ho peb cov kws twb ntseeg has tas peb yog paab kws nyob rau dlha dlha lawm no los peb yuav tsum tuav peb txuj kev ntseeg kuas ruaj. Vim xwb Paulus tau qha ib zaj ntseg le nuav nyob rua tom phau ntawv Filipis tshooj 3 nqe 12 nce moog mas nws qha le nuav has tas, ib yaam kws nws xav nov qaab yog xav nov qab yaav taag lug, yaav tom ntej kws yog yaam mus no tab tom rau sab ntso dlha mus kom txug tus cas tom kawg, kom tau qhov nqi zug kws tus Tswv muab pub rua peb txhua tug. Qhov ntawd yog txuj seem ib txhis kws Vaajtswv twb npaj ntseg rua xwb Paulus lawm. Es yog le ntawd koj hab kuv peb naj nub nim nuav, peb yuav tsum rau sab ntso, peb yuav tsum hnov qab yaav taag, es dlha mus kuv txug tus cas tom kawg, es ib nub tus Tswv Yexus lug, peb txhaj le tau moog nrug Vaajtswv nyob sau Vaajtswv ntuj ceeb tsheej. Hab txawm nub nuav koj tsis tau yog ib tug ntseeg los, kuv thov caw koj lug ntseeg tus Tswv Yexus ua ntej thaum koj tseem muaj txuj seem nyob. Ib nub tus Tswv Yexus lug, koj txhaj le muaj feem mus nyob rua huv Vaajtswv lub teb chaws. Koj tsis txhob tos kom txug pig kig, vim peb txuj kev ua neej nyob, peb tsis paub has tas pig kig nwg yuav zoo le caag. Es txawm zoo le caag los kuv ntseeg hab ca saab has tas thaum koj mloog zaj lug no lawm, zaj lug no yuav txhawb tau koj zug, hab zaj lug no yuav ua rua koj ncu txug koj lub neej, hab koj yuav tshawb txug has tas tom qaab kws koj tsis muaj txuj seem nyob lawm, es koj tug ntsuj plig yuav moog nyob rua qhov twg. Thov Vaajtswv foom koob moov rua peb txhua tug.